Tabuk swk jorao haino hai kotor koktwma phaiwi sok phaikha. Teliamura hangkor naimwthang tei haste naimwthangno mokolo hadulwi rwwino Teliamurani kwbangkuk baniya khlainairok tei paijakni chamungni manwirokno kwbangkuk amchairogo phalwi kwlangmani mangpili kasai phaimani nukjakha. Tiprasa bosongni lukurok abono twibo saimanya. Nangkukma khlaiwi Teliamura paharni juda juda lukurok tei paijakni chamungni manwino hom hom khlaiwi baniya khlaiwi tongmani nukjakha. Tai nangkukma khlaiwi Atharamura paharni juda juda Tiprasa bosongni lukurok abono twibo saimanya. A sebno samungo thepawino Teliamura Ambassa Kumarghatno khobwi Agartalani juda juda amchaini baksa baniya khlainairok juda juda companyni date paijakni chamungni manwirokno Tiprasa bosongni phalnokni thanibo phalwi kwlangmani nukjago. Aboni ulo a joto phalnokrogono date paijakni juda juda chamungni manwirokno kwbangkukno Tiprasa bosongni lukurokno phaljagwi tongmani nukjago. Abono karwi bo nungjaknai twi tai dalbidal chamungni manwirokno phalwino tongjago Tiprasa bosongni lukurokno. Koksil samungo saimankha Ambassa amchaini baniya khlainai Radha Krishna Company Nomokin Bhujiano phaljagwino kwlangthangjakha Tiprasa bosongni phalnogo. Koksil samungo saimankha a Nomokini Bhujiano swnamjakha September talni 4 tarik 2022. Saimankha a Nomokini Bhujiani bini date tongnani nangkha nokha talthamo. Tai phiyaba a nokha taltham laimani tabogo March tal choliwi tongo. Soi khlaiwi a manwirokno date paijak hwnwino saimankha. Aboni ulo bo date paijakni manwirokno paiwino tongjago Tiprasa bosongni lukurok. Abono twibo hangkor naimwthang mungsabo yapri nahorjaya. Haiphano Teliamura hangkor chamung bedekni tangphangrok jetwi khlaiwino Tiprasa bosongbo je phalnokrogono abo hai patimung nukjagwi tongo, arogono chakrumung khlaiwino a date paijakni manwirokno yaphao chopjakha. Norok se karwi naitoni chini Dongo TV ni mangpilio tamo sa. Sadi. Ambassa twimo, chwngbo date bo siniya, ma bo siniya, tabuk chwng customer phaisikhe, customer khe sa bo date lai thangmi. Siniya hiyambo ye tabuk chwng be khe sinai. Khe chwng le ma phalnai bono, pha tongo chwng khe. Abo jara sangbadik rok khe nai mo. Sangbadik ya, lekha pora kwrwng rok. Lekha pora kwrwng rok, lekha pora kwrwng rok khe date nai khe sa. Mo date thangmo se hiya. Ari sa na. Damage wng thangmo. Damage wng na. তো আপনি কি সবসময় এমন জিনিস ইয়ে হয়ে যায় না? আরে বেচে, আমরা তো বেচে, আমরা তো phao chwng. Chera chao, tma chao khe abo to, chera to damage hinwi saya, siya. Siya. Chwng siya khe, ta chwng cha thung la khe, siya bo ye. Ang damage bo siya. Cha tong ha. Amo ye chwng bono siya bo ye karon ma tong. Hingke bo phabo khe ta pha di na khe. Mane aswk cha si na. Aswk ta pha di bo. Date nai di. Date nai ye pha di. Hingke bo bi date hingke ba. Bo cha saro se ba 6-7 mas ka tong ha. Karon nwng ang sadi, ang lekha pora kwrwi, ang kwrwi ma no chwng sijaya. Siya mo no chwng pai tiya. আমি তো লেখাপড়া নাই কিছু। Pai tiya chwng phaha. Bo waisa rok chaya na koi. Lekha pora bo chaya na koi. Ya bo mo se chwng bo ta siya bo cha tong. Cha tong ha. Bo cha manu khe. Brang phai nuk phai khe. Sa tha. Sa tha na. Abo se. Kok. আপনি তো কিনছেন? হ্যাঁ, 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 হ্যাঁ। আপনি কিনছেন না? হ্যাঁ, আমি কিনছি। তো এটা কি ভালো না খারাপ? তা আমি তো ভালো না খারাপ, এটা তো জানি না। মানে এক্সপায়ারি কত, মানে কত, ডেটটা কত? এটা ডেট 13 আমি তো দেখছিলাম না। এখন ডেটটা দেখেন না আপনি। 4/7। এখন দেখলে 4/7।